funziona proprio. Però mi può fare a parte che c'è un... Ma che sei una benzina sporca? Ne avrò uno dopo. Ah! Chiama perché tu... Ma fatta la capa tanto, ma... Eh, tu... Ma tu sei in carne buona. Ya, mamma! Come non funziona? Eh, ma che tiene la capa Ma... Te la capa Ma che... Benzina! E perché ci metto 5 euro? Ma che sta ci ci metto stavolta? Ti do un ah, non ci ritorni più. Eh, lo devi mettere 5 euro. Vabbè, non ghitta all'acqua, sai? Mamma, ya, no, no, perché mamma è per Ma che c'è? no? Sai, ci metti giù qua. Come si mette? Ah, lo devi mettere, ma... Aspetta, io non ci metto due. No, che sto mettere Non c'è il mezzo. Ah,